Machi Singsangi Nongpok Thangba Parengdagi Chentherakpa Ichel aduda Khoibu Center Romdagi Chentherakpa Apikpa Ichel lamana Parengtong Khulmayada Samjinnaraga Chenthaba Haurakpi Ichel aduna Thabi Kaithal Mafam Aswaida Amuk Machi Chingi Nongchup Thangba Saruktagi Chentherakpa Ichel macha amaga punchinaduna Chentherakliba Ichel adu Khara chawba Ichel ama oina semduna Chenthaba Haurai Ichel aduna Koinai Tong Khulgi Chingkhong aduaida Machi Singsangi awang thangba saruki awangba angamba singsang pareng sing adudagi tenna semlakpa ichel amana punsillaktuna Wangjing turel gi asengba masak ama oiduna chingi saruk sing aduda senthaba haurai thamlai ising saibi romdagi sentharakpa ichel amaga amuk ising saibi adugi awanglomda leiba loktagi sentharakpa ichel amaga ichel ani adu thamlai da punsillaga hainau khong khulfauna chelaklaga melai tampak mayada Wangjing turel gi ichel da itilli mafam asiwai maktadani ising thingbirom dagi chentherakpa ichel adusu Wangjing turel da asumna itilli mafam asi yobada Wangjing turel gi nongpok thangba torban da samjinlakpa ichel macha macha singi masing asi taruk sure amaromda mafam asiwai phawbada Wangjing turel gi nokchup thangba torban da samliba ichel macha macha di masing yamde khulsaibung amasung lamlong khulengi awang nongpok thangba chingmai dagi chentherakpa ichel ani khakna Wangjing turel gi ichel da punsilli matang asida haijariba tamjaribana watlabasu khwai punamak na ngakpigani Google Map dagi chawrakpa mami ama yangjaraga amasung laikai gi ahalman singdagi sanhai wari amasung tongan ba lairik singda yawba wari singdagi lokthok saraga lijaba wari ni asum tawna Wangjing turel gi asengba masak aduna asum sentharaklaga hairokta nauna saba loisinkiba thong adugi thongkha phawraga hairok khul phawduna Chenthare Hairok Bazar gi awang oirapna phawduna asumak chentharaklaga Wangjing gi zawra balaikai sing phawduna chenthare angakpani nongpok lomdagi nongsup maikai tamna chentharaklaiba turel asigi awang thangba torban da leiriba khulga Wangjing turel gi ichel asigi makha maikai thangba da leiriba khulga maming manade awang lomdana haitup pokpi tekcham laikai amasung SK laikai haina lei aduga makha thangba torban lomda leiriba laikaina hodamba amasung Wangjing wangkhaini Wangjing hodamba mamang laikai kentin damna Wangjing turel gi ichelbu ithinglaga seram khongda ising changhallame adubu mahusagi oiba hongbana houjing makkidi ithingliba dam asimak mathau ningthina tawba ngamdraba dam oire haiba yare Wangjing ningthau laigi lailam thokpham oiriba Wangjing laikol amanbi lampakki nakanda Wangjing turel na chentharaklaga Gumza amagi kalen thada harau sakseng tam thaudo kumhai sanaba lai Wangjing ningthaugi laibungki hek nakalda Wangjing turel na chentharaklaga Wangjing kaithal maikai tam na chentharae turel asina hairok ki laikai kaya Wangjing ki laikai kaya laihau phahanbata natana sizinanaba ising marang kaina phanghan biribani ichel asimakna Wangjing kaithal maktada phawduna Asian Highway number 1 Tri-Asian Highway haina su khangnariba National Highway 102 phawdutuna nongchup maikai haibadi Wangjing lamding lomda ichenle lamdingi ikop ningthau laibunggi nongpok oirapna ichenlaklaga Wangjing lamding sangai yumpham pulai pokpi phawduna chumna ichenlaklaga tentha khul yaurae adubu sangai yumphamda Wangjing turelgi icheladu ithinglaga mafam asuwaigi thakna chanaba ising pibada yamna maru oiba turel ama oiri tentha khongbangi takwa ground haina su khangnaba lampak adugi manakta leiba ikop ningthau laibunggi nakan maktada Wangjing turelgi ichel aduna asumak nongchup maikai pangna Ekop Paat tamna chenthari Wangjing turel asigi haurakpham saruk amasu oiriba lamlong khulen amasung karong thelgi ching adumaki nongchup thangba saruktagi haurakpi langathel phawduni ichel lakpa ichel amasung sapam tekchamna chingba phawraga lakpi ichel aduna tentha mayai lekai gi Ekop ningthau laikol gi awang oirapna Wangjing turel da punsinpham asidagi amuksu Wangjing turel gi apikpa masa oiriba khonglambi turel maril asisu Ekop Paat ki iaida chenthakiduna Ekop Paat ta itinki mafam asimakta dagi Wangjing turel da tekcham lomdagi lakpi ichel irel asina punsillaga adumak chumna tentha makha laikai utawbirom da chentharaktuna Paat ama oibagi mawong Mangsinlaklaba Ekop Paat ki patyai aduda Wangjing turel gi ichel na loiri Mangsinlaklaba Ekop Paat ki mong amasung Paat asimaki masak mangkhrabasu moirang kanglaironda khambana kaw phakibagi wari tentha khundarol gi wari atopa Paat asigi mapalda leiriba khulsing maming oina awang oirapna laisang them nongpok oirapna tentha makha maikai oirapna wabagai kha nongchup oirapna sangaijin nongchup oirapna uchiwa amasung awang nongchup oirapna khelakhong awang nongpok oirapna
अथोकपम अमसुंग खांगाबोकना चिंगबा लमसिंगी वारी वांगबलदगी तेंथा तारिबा मोयरांगपल्ली की वारी अमसुंग इचेल असिगुंबा वारी कयागा सागोनरिबा इकोप पाट की वारी दी मुटनाइदना लहेउरगन वांगजिंग तुरेल द नतना तंपाक लमगी इचेल मचा मचा कया अमसु इकोप पाट इटिले तुरेल सिंगी मनुंगदा कायरेंबिखोक उयाल थोकचोम सारांगपाट अमसुंग थौबाल अथोकपम फाउरगा इचेल लकलिबा अरोंग तुरेल कक्चिंगी लैकाय कया अमसुंग कैरक फाउदुने इचेल लकपी शंगमाई तुरेलगी मसा मसा अमसु इकोप पाट इटिले तमजबा लिजबना वाटलबने असोय अराल खिबिक यावखिबा ओइरसु ngakpigane pumnamakpo thagatjare